بنية القبول تمام كل سلام مولى إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم سمى الأرواح جميع البيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا على سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام وسيدنا الإمام أبي أحمد محمد بن عمر الغزالي وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم وسامن المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد الرشيد بن عبد الله البنجري شيخنا ربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وصلي مع إبراهيم سمي الأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وزن حقوق عليهم أجمعين سمي الأرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا وتغشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين الرابعة أن يتوقع مواقع الريبة والاشتباه في مقدار ما يأخذه فلا يأخذ إلا المقدار المباح ولا يأخذ إلا إذا تحقق أنه موصوف بصفة الاستحقاق. Ar-rabi'atu yang keempat daripada adabul qabid, adab orang atau wazifatul qabid, tugas daripada orang yang menerima zakat. Ada 5. Ini yang keempat. Ayyatawaqqa, bahwa memelihara diri atau berhati-hati, ya tawaqqa daripada waqayati, menjaga, memelihara, berhati-hati, mawaqi'ar ribah, pada tempat-tempat yang meragukan, wal istibah, yang samar-samar, fi miqdari, pada ukuran, ma ya'khudhuhu, apa-apa yang diambilnya. Apabila kita diberi orang zakat, nah kata apabila kita diberi orang zakat, orang menjurungi kita najar ulun berzakat, itu jangan asal diterima. Itu jangan asal diterima, harus kita perhatikan dulu apakah kita termasuk orang yang boleh menerima zakat atau kada. Nah itu nang penting kada. Jadi di sini ayat tawaqqa, berhati-hati kita mawaqi'ar ribah, nang hati-hatinya itu pada waktu-waktu nang memang ragu-ragu di situ. Jadi bila ini ragu-ragu, tinggalkan nang yakin aja nang diambil gitu. Kalau kita memang yakin berhak menerima, terimalah. Nah, namunnya kita yakin kada berhak menerima, jangan diterima. Nah, apabila kita ragu-ragu, nah di sini nang perlu berhati-hati tadi, ditinjau kembali lah, dilihat kembali, nah, supaya jangan asal ambil aja. Jadi nah adab nang keempat ayat tawaqqa, bahwa kita berhati-hati fi mawaqi'ir ribah, pada tempat-tempat yang ragu-ragu, wal istibah, yang tersamar, fi miqdari ma ya'khudhuhu, pada ukuran apa-apa yang diambilnya. Dan jangan sampai kayaknya kita mengambil maksudnya lebih daripada nang dibulihakan. Nah, jadi amannya kita dibulihakan cuma sedikit, jangan mengambil nang banyak kayak. Jadi seapa dibulihakan aja. Ini asalnya kayak itulah. Kan pembagiannya nih, nang pertama dulu nang berhak itu 8 golongan. Asalnya kan kayak itu 8 golongan ya Allah. Kemudian daripada setiap golongan, pulang ini seandainya aja, ini nang maksimalnya aja bang, jakanya ada 8, wajib ke 8-nya. Cuma bilanya kada ada 8, ada 6, ada 5 kata. Cuma kita anggap aja ada berataan gitu, telah ada berataan 8. Nah,
Kemudian di dalam masing-masing golongan, ulang tah di dalam delapan itu disebutakan, kita ambil sabuting aja atau contoh ya beberapa lah kita ambil contoh, misalnya aja al-fuqara atau al-masakin kita ambil contoh. Di antara yang berhak menerima zakat itu di antara golongan yang delapan ngarannya fuqara. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin, nangga dua. Nah, seandainya kita masuk di dalam salah satu baik fuqara atau masakin. Di kampung itu, di satu kampung tempat orang mengeluarkan zakat, minimal itu bertiga daripada orang fakir itu berhak untuk mendapat. Jadi misalnya ada 10, itu minimal tadi bertiga. Nang dibari tah, amunnya kawaka 10-nya lebih baik lagi. Cuma paling sedikit itu bertiga. Dari mana mengambil bertiga? Dari kata-kata fuqara itu jamak, masakin jamak. Jadi nangaran kurang jamak kan bertiga kayak itu kalau kisahnya. Jadi anggap aja misalnya kita ambillah gasan bagian fakir 3 juta misalnya daripada 8 golongan tadi itu, kita kada membicarakan lagi golongan yang lain. Nah ini gasan fakir 3 juta, gasan miskin 3 juta kita ambil. Berarti ketika inya menjurung paling banyak kita boleh mengambil 1 juta. Itu ya kalau lah itu. Jadi kita harus tahu inya paling banyak gasan orang fakir. Berarti ketika inya menjurungnya 3 juta aja gasan fakir miskin, ulun jurung lawan pian, ujar kita, aku memang tak masuk fakir atau aku tak masuk miskin, tapi aku boleh mengambil 1 juta aja. Ada lagi fakir atau miskin nang lain nang berdua lagi 1 juta seorang, kada boleh aku mengambil ke 3 jutanya atau aku mengambil 2 juta atau aku mengambil tengah 2 juta dibaginya berdua aja aja pian tengah 2 juta seorang, kada boleh, kami boleh 1 juta seorang aja, cari lagi nang lain saya kok. Nah kayak itu makalan. Tapi amunnya dibaginya nampang 1,5 juta seorang ada apa-apa, bagus saja kayak itu, boleh aja kayak itu. Cuma jangan sampai tadi ini nang kayaknya kita labihan kita kada tahu. Nah, jadi nang kakak ini harus tahu makalahan juga nang tukang tarima ini. Jangan himong, jangan dipapadahan lawan nang lain ya aku aja ke 3 jutanya. Nah kada boleh kayak itu, kita harus tahu. Oh ini bacaannya lil fuqara bukan lil fakir atau lil fakira ini. Nah kecuali ternyata orang fakir di kampung itu berduaannya, nah itu lain kisah pulang lah. Nyedasar kayak itu aja bang, itu nyak ada lagi, nah sudah di jurung lawan nang berdua itu lain kisah pulang lah. Jadi selama masih ada tadi minimal bertiga, amunnya banyak itu amunnya kurang tadi kata kawai saikungannya. Misalnya bahkan ada nang kada ada orang fakir, kada ada orang miskin, ya kita langkau tinggal beranam aja dibagi golongan nang ada aja. Nah cuma ini sebagai contoh tadi supaya kita tahu nang itu jangan sampai mengambil lebih dari pada ukuran nang boleh diambil kayak itu kesimpulannya. Jadi itu contohnya aja tadi. Fala ya'khudhu illal miqdaral mubah, maka jangan sampai dia mengambil kecuali ukuran nang memang dibolehkan mengambil. Nah itu tadi pertama bagiannya bagian daripada 8 golongan tadi, berarti kan sapar 8 aja daripada 8 golongan, kemudian nang sapar 8-nya dibagi pulang bertiga misalnya kayak itu tadi. Wala ya'khudhu illa idza tahaqqaqa, dan tiada mengambil dia kecuali apabila dia sudah tahqiq, artinya sudah yakin tahu bujur annahu mausufun, bahwasanya dia itu bersifat bisifatil istihqaq, dengan sifat orang yang berhak menerima zakat. Nah, ragu-ragu aku nih tak masuk di dalam fakir atau miskin atau masih tak masuk sugih nang kada boleh kah? Ya itu jangan dahulu mengambil, diperiksa bujur-bujur. Kalau perlu kada tahu ya betakun lah, betakun lawan orang nang ahli. Fa in kana ya'khudhuhu bil kitabah, maka apabila dia mengambilnya karena alasannya muka tabah. Nah jadi bil kitabah itu kada nang menulis bang, karena inya termasuk budak nang mendapat perjanjian dimerdekakan, mukatab ngaranna budak mukatab nang ujar majikannya. Cuma ini kada ada lagi nih ujar majikannya, ikam merdeka apabila menabus 10 juta lawan aku. Nah kayak itu. Nah si budak ini boleh mencari orang-orang nang berzakat. Nah lalu ulun hendak menabus diri ulun 10 juta. Nah berapa pian membari, nah jarina aku membari 1 juta. Nah terima dulu 1 juta dijurong lawan majikan tinggal 9 juta aja lagi. Nah, bahkan boleh minta izin lawan majikannya siang hari itu baca ambil upah.
atau napakah. Jadi mau ambil upah napa dapat duit berapa upahnya kumpulakan jurung lawan majikannya supaya punah. Nah cuma maksudnya di sini ketika misalnya inya 10 juta tadi dijanjikan oleh majikannya, kada boleh ambil lebih daripada 10 juta karena hukumnya kitabahnya itu tadi berapa mau katabnya. Bahkan ketika misalnya sudah 9 juta diberi tinggal 1 juta, ada orang hendak memberi 2 juta, kata beli ulun 1 juta aja lagi karena sudah bang 9 juta dibayari ulun 1 juta aja lagi tahu utang. Kan bilanya lebih ambil daripada itu haram karena hukumnya. Kan supaya tahu. Jadi misalnya tadi fa in kana ya'khudhu bil kitabah, maksudnya jangan lebih daripada berapa kitabahnya tadi, berapa tabusan lawan majikannya. Wal gharamah, nah kayak itu juga contoh nang lain pulang inya itu wal gharimin. Jadi ada nang tadi wal mukatab apa itu wa fir riqab, nah itu nang mukatabah itu wa fir riqab kalau di dalam mana ada ini wal gharimin. Orang nang tahu hutang. Nah, kita orang tahu hutang asal jangan maksiat saja hutangnya tadi seperti gesan nukarakan pengarannya napakah di rumah tangganya kata kawal lalu tahu hutang nukar beres, nah, lalu banyak hutangnya. Nah itu boleh minta zakat. Kada usah mendaftar di mikrofon pembayar utang, kada usah. Penyanyi lagu nang sedih-sedih menangisan berataan si pembawa acaranya. Itu lebay ngarannya. Ya sudah baca carian ini datangi di Basnas minta zakat atau ada orang sugih tahu bezakatnya ya datangi. Nah kok ada tahu hutang ngasan bayar hutang sekian. Cuma tadi jangan lebih daripada hutangnya, kayak itu aja tulah, jangan lebih daripada hutangnya. Hutangnya misal 5 juta bapak dah 5 juta aja, jangan lebih, jangan bapak dah 10 juta. Bakar ramput kayaknya atau haram jadinya 5 jutanya misal diberi orang juga. Fala yazidu ala miqdarid dain, maka jangan lebih atas ukuran hutangnya tadi. Wa in kana ya'khudhu bil amali, apabila dia mengambil dengan amal. Nah, arti amal di situ wal amilina 'alaiha, amil zakat. Nah, jadi maksud amal di situ karena tugasnya adalah sebagai amil. Jadi ini masdarnya. Amun inya sebagai amil, jangan fala yazidu ala ujratil misli, maka jangan mengambil lebih daripada upah wajar. Nah, upah wajar tuh upah nang di zaman itu tuh berapa kira-kira orang bagawi sehari. Rata-rata orang bagawi sehari tukang biasanya berapa garang upah tukang sehari. Nah, atau buruh berapa upah buruh sehari. Nah kayak itulah ketika kita bagawi sebagai amil mengikuti upah itu jangan lebih daripada itu. Anggap 100.000 sehari misalnya, entah berapa hari kita tadi bagawi 5 hari, nah 1,5 juta ambil 10 hari bagawi 1 juta ambil, sudahlah itu aja jangan lebih. Wa in uqtiya ziyadatan aba wa mutana'a, apabila dia diberi lebih daripada nang seharusnya tadi, kita seorang nang tahu. Jadi kita nang memberi boleh jadinya kada tahu, dikiranya kita susah benar lalu diberinya atau banyak hutang kita diberinya siapa nang ada ya. Kadang-kadang nang memberi ini makin lakas habis makin katujunya, artinya ampun bertanggung jawab, bagi selesai sudah kita hal lagi. Nah bilanya kada ilmu tadi kasukaan diberi orang banyak, padahal seorang kada boleh lebih daripada batasan tadi. Jadi kita nang membatasi. Apabila orang tuh memberi lebih daripada nang seharusnya, nah itu wa in uqtiya ziyadatan aba, maka menolak dia wa mutana'a, dan mencegah kadahapun maaf ulun saya ini aja boleh kakan sisanya. Nah, jangan sampai kita pengernya tergoda lah, ini haram kayak itu aja tuh, ini api neraka bila aku ambil, nyatakan itu batasan ini aja nang boleh. Jadi jangan sampai kita ini ada hak orang lain di situ, lain ampun kita orang fakir miskin nang lain atau pengernya ya siapapun nang berhak nang lain lah. Jangan pernah kita wani-wani mengambil berlebih, berat hukumannya di akhirat. Walau sedikit, walau misqala dzarratin syarran yarah. Jadi jangan wani-wani kita di sini. Makanya lebih baik, karena kalau di dalam tasawuf itu ngarannya ihtiyat.
Di dalam tasawuf itu ngarannya wara, jadi berhati-hati baapi kita. Kalau perlu dikurangi, bilanya kita ragu-ragu tadi walau kita ya kira-kira sekitar 5 jutaan bang, ya cuma dikurangi aja 4 juta aja nyata sudah kada lebihan, lebih baik nang kata itu daripada kita lebihan, lebih baik kurang. Idh laisal malu lil muqti hatta yatabarra'a bihi, karena tiadalah harta itu bagi orang nang memberi zakat. Itu bukan ketika orang berzakat nang di tangannya itu bukan miliknya, itu milik orang nang berhak menerima. Inya ini tukang jurungakan bandar aja, jadi bukan berarti sakahandaknya. Lain lawan duit pribadi. Nah, amun duit pribadi bujur tasarah aja. Nang lain daripada 2% setengah tah, nang 97 setengah. Nah, jadi makanya bagus bener lah amalnya kita misal di jurung tadi apa ngarnya kepada amil tadi atau jadi amil nang lebih mendalami kita nih kadang-kadang bisa salah jurung ya kalau lah nang kita nih kada tapi tahu juga nang kita jurung ini berhak atau kada nang menerima nih jahil juga bilanya dapat ambil terus gitu kan. Itu nang bahayanya kan karena zakat kita kada jatuh. Ya kalau lah zakat kita tuh artinya minimal kada habis, mungkin nang bujur, anggaplah 2,5% daripada harta kita. Boleh jadi 1% atau 2% aja nang berhak itu, nang sisanya kada berhak, itu berarti kita kurang zakat kita kurang zakat kita. Nah itu karena nang dikhawatirkan kita hukumnya karena di akhirat kada bayar zakat, padahal sudah di mana salahnya kita tajurung kepada orang nang kada berhak karena kita kada hati-hati. Di situ bahayanya. Ya walaupun untuk mengkiparatnya lah mahaposakan di sini kita banyak sedekah pulang nang sunat-sunat tuh dengan niatan mudahan kalau ada kurang zakat kita ini jadi panambal zakat wajib nang tak salah-salah kayak itu tuh. Nah, sambil kita minta ampun. Cuma kayaknya lebih baik tadi diusahakan supaya bujur-bujur nang 2,5% ini atau 10% misal zakat barnya itu jatuh bujur, lapas bujur kewajiban kita. Laisal malu lil mu'ti, karena harta itu bukan milik si pemberi zakat ini, hatta ya tabarra'a bihi, sehingga dia tabarru itu artinya apa? Bersedekah nang sunat dengan dia, artinya itu kadang kita hendak memberi membantu siapa itu cuma menjurungakan bagi orang nang sudah miliknya masing-masing, nang berhak masing-masing. Kadang hendak kita anak dijurung kasini terserah kita kada. Wa in kana musafiran, nah ini contoh nang lain lagi nang wa fi sabilillah wa benis sabil. Nah ini nang wa benis sabil, nah ini wa in kana musafiran, apabila orang musafir, maksudnya musafir nang kehabisan bekal di tengah jalan, lam yazid ala zat, maka tiada boleh lebih daripada berapa ongkos ke tujuannya. Nah, jadi misalnya ini orang mana yo? Orang Balikpapan misalnya aja, ini dari Banjarmasin sampai di Kandangan kehabisan ongkos. Nah, diturunakan orang misalnya di Kandangan kita balik berapa garang nang pertama tiket bis, karcis bis ke Balikpapan itu satu berapa kira-kiranya parlo singgah di warung gasan makanan. Nah gitu. Jadi ya ukuran itu aja lah, kada boleh lebih sampai ke tujuan. Jadi wa in kana musafiran lam yazid, apabila dia musafir tidak boleh lebih ala zat atas bekal wa qira'id dabbah. Nah, jadi bekal tadi gasan berapa kali minum di warung, berapa kali makan, kemudian wa qira'id dabbah itu siwa binatang tunggangan ya, wala kalau wayahnya tadi gasan siwa bis misalnya tah ila maqsadihi, kepada tujuannya. Wa in kana ghazian, apabila orangnya itu adalah orang yang sedang berperang. Nah ini masuk nang fi sabilillah nih, jadi ghazi orang nang perang sabil. Lam ya'khudh illa ma yahtaju ilaihi lil ghazwi, kada boleh dia mengambil kecuali apa-apa yang berhajat dia di dalam peperangan. Jadi ini hendak umpat perang, nah itu boleh minta zakat gasan sanggup berperang tadi gasan apa itu ya, nukar kuda, nukar baju besi, nukar pedang. Nang mana belum baisian, nang mana sudah ada kada boleh lagi, sudah ada baisian kuda misalnya berarti gasan baju besi, pedang, perisai itu aja lagi, atau tombak dan lain-lain. Itu kalau kisah bahar itu.
Wa in kana ghazian lam ya'khudh, apabila dia adalah orang yang berperang tiada mengambil dia illa ma yahtaju ilaihi lil ghazwi, kecuali apa-apa yang berhajat dia bagi peperangan khassatan khususnya, min khailin daripada kuda, wasilahin dan daripada senjata, wa nafaqatin ongkos di tengah jalan perlu makan berapa hari nya hendak berperang. Itu pun syaratnya kan tentara nang kada ada gaji dari pemerintah, ada pun tentara nang sudah bergaji bulanan dari pemerintah kada boleh lagi mengambil zakat. Jadi baharilah ada tentara nang digaji sudah oleh pemerintah, apa itu memang ditugasakan. Ada Sayyidina Umar lah mendengar bibinian bakasidah lah benyanyi isi napangarnya isi kasidahnya itu menyebutkan kerinduan lah lawan laki. Ya kada nopang nih 17 tahun ke atas lah kan nih kasidahnya. Imbah itu Sayyidina Umar langsung aja mendatangi Siti Hafsah. Didatangi anaknya. Ini bakas bini Rasulullah, Nabi sudah meninggal, Sayyidina Umar ini jadi khalifah sudah. Jadi Siti Hafsah masih ada. Didatangi oleh Sayyidina Utsman. Itu pertanyaan Sayyidina Umar itu sederhana aja, wahai Hafsah, saapa garang bibinian itu tahan lawasnya nih berapa tahan tapi sah laki. Jadi Sayyidina Umar bertakon berapa garang bibinian itu tahan ma'arif temanahan dah kada tak kumpul lawan laki. Ujar Siti Hafsah maksimal 4 bulan. Itu pulang Siti Hafsah tuh alim sampai ke situ tuh tahu ada bibinian kan mungkin kada apa itu tahu rata-rata bibinian tuh itu tuh alimnya bini Nabi. Kawa mana untuk anak Imbah itu oleh Sayyidina Umar langsung diputuskan aja kada boleh tentara itu berada di satu tempat itu sampai lebih daripada 4 bulan, wajib digantikan. Jadi ada istilah sipnya bergantinya. Kayak itu sampai kayak itu sejak zaman Sayyidina Umar gitu dianukan. Jadinya mesti bulik makalahan berganti, harus berkumpul lawan bini. Jadi bukan sekadar tentaranya, tetapi bininya di rumah pun diperhatikan gitu. Jangan sampai karena ujar Sayyidina Umar terjadi perzinahan dan sebagainya gara-gara aku memaksa lakinya untuk berperang. Dan walaupun apakah zahirnya gajinya dikirim aja kesan bininya anaknya, tetapi kan bibinian membutuhkan sesuatu kayak itu. Kadang-kadang butuh kekerasan juga ya kan sampai kayak itu tuh Sayyidina Umar dianakan nah lalu itu tadi nang jadi tentara resmi nang bergaji. Adapun kayak nang kada dijadiakan tentara itu hukumnya sunat saja. Jadi ini wajib sudah membela negara macam-macam keputusan tuh. Nah disinilah karena nang umat Islam tuh ada karena sewaktu-waktu ada nang bahalat tahun ini umpat perang, tahun ludi kada, tahun ludinya umpat perang pulang ada nang itu dan kada masuk di dalam gaji. Nah ini tatawuan bener aja karena sunat bener aja umpat. Nah ini nang kita kisahkan di sini. Nah, jadi karena ada di antara ulama-ulama wali Allah tahun ini tahun puasa. Tahun ini tahun sembahyang malam, tahun ini tahun membaca Al-Quran, tahun ini tahun perang sabil. Kayak itu model hidupnya tuh diisi dengan itu. Jadi tahun puasa nih puasa aja kecuali kada boleh puasa 5 hari di dalam setahun. Karena ada aku tahun ini hendak memperbanyak bangun malam, sahabat malam tahajud berapa ratus rakaat, berapa ribu rakaat. Kan karena ada tahun ini aku hendak berperang aja. Nah itu 4 bakalah tadi bang diharapkan mati syahid seandainya kada. Nah sampai satahunan karena tahun ludi hanya pulang ibadah. Ada nangka kayak itu tadi. Nah orang nangka ini tadi amunnya ada ongkos ya ongkos seorang bedanya kada ada tadi boleh minta daripada zakat sakadar keperluan. Wa takdiru dzalika. Nah lalu ukuran seluruhnya tadi baik nang mukatab, nang garim dan lain-lain tadi itulah termasuk orang nang musafir, orang nang berperang
saapa garangnya mengambil wa taqdiru dzalika bil ijtihad, itu dengan ijtihad saja, jadi diperhitungkan, diperkirakan aja kira-kira sekian kada kawan yang pas benar atau kada kawan. Dan misalnya anak berperang berapa garang perang berapa hari ya, mungkin 2 bulan 3 bulan, nah berapa kira-kira yang diperlukan itu kira-kira aja kata kawa pas benar itu ijtihad. Walaisa lahu haddun, dan tidak ada batas di dalam agama yang pastinya kada ada. Wa kadza zadu safar, kayak itu juga kisah musafir tadi itu kira-kira aja kata kawa pas benar bang, karena boleh jadi enak diperkirakan 2 hari sampai, cuma bisa aja lebih mengukuhkan apakah ya kalau lah. Atau diperkirakan makanannya sekian kali, tapi boleh jadi lebih, boleh jadi karena di situ larang harga makanannya, yang di sini misalnya cukup 50.000, bisa di daerah lain 100.000 sehari anyar cukup. Jadi itu berkira-kira aja ta. Wal wara, nah tetapi di antara kesimpulannya aja ini yang penting, wal wara. Wara itu penting, adalah tarku ma yaribuhu ila ma la yaribuhu. Ngaran wara itu meninggalkan yang ragu-ragu kepada yang tidak ragu-ragu. Jadi kalau ragu-ragu tinggalkan, lebih baik kurang daripada labihan. Kalau di dalam urusan ini lebih baik kurang daripada labihan, maksudnya amnya labih karena tamakan ampun orang, amnya kurang kada apa-apa aja tak, kada berdosa. Dan paling-paling bersabar benar aja tadi, kada cukup kayak itu atau terpaksa kita beriman sederhana. Wa idza akhadha bil maskanati, apabila dia mengambil dengan alasan karena dia termasuk orang miskin. Jadi maskanah itu kembali kepada miskin. Apabila ia mengambil alasannya ini termasuk golongan orang miskin, nah itu harus diperiksa dahulu ngaran miskin tadi napa garang, bujurkah inya miskin atau kada. Nah maka fal yanzur awalan ila asasi baiti, maka hendaklah dia melihat pakakas rumah tangga. Nah kayak apa garang ini pakakas rumah tangganya ini lain pakakas rumah tangga orang miskin, ini orang sugih misalnya, oh berarti ada masuknya. Nah itu harus diperiksa. Wasiyabihi, kemudian pakaiannya, wa kutubihi, kitab-kitab yang dimilikinya, hal fiha ma yastaghni bihi bi'ainihi, apakah padanya itu ada yang terkaya dia daripadanya dengan dirinya sendiri, au yastaghni an nafasati, atau terkaya daripada kemahalannya. Fayumkinu ayyubaddalah bima yakfi, maka mungkin bahwa diganti dengan apa-apa yang mencukupi. Artinya misalnya aja ternyata ada ini memang pas-pasan aja bang, ada bisa ranjang sebuah, ada lemari saraba sebuah saraba diperlukan, tetapi ternyata ada nang harganya larang, kawa aja dijual dituarakan nang murah, sisanya itu kawa aja dipakai gasan nukar baras, kada boleh, berarti menerima zakat orang itu ada miskin karena ada lebihan. Dan sampai ke situ kan walau itu adalah harga kitab. Jadi kitabnya untuk misalnya kitab nang talarang, jaka model kayak kita ini ada cetakan nang larang kan, kitab kita nih Beirut talarang daripada cetakan Surabaya ya kalau lah. Nah, sementara jadi dijual aja sudah nang Beirut itu tadi ada lebihannya lagi 200.000 misalnya salisihnya tak. Kalau nukar nang cetakan Surabaya aja, nah itu 200.000 tadi cukup sudah gasan nukar baras nukar iwak, toh kada boleh menerima zakat sebagai miskin misal atau fakir misal kayak itu. Wa kullu dzalika ila ijtihadih, tapi semuanya itu kembali kepada ijtihad. Fa yumkinu ayyubadala bima yakfi wa yafdulu ba'd qimatih, dan ada kelebihan daripada sebahagian harganya. Wa kullu dzalika ila ijtihadih, dan seluruhnya itu kepada ijtihadnya. Wa fihi tarfun zahirun, dan padanya itu adalah ujung tepi yang nampak, yatahaqqaqu ma'ahu annahu mustahiqun. Jadi dari satu sisi itu kelihatan bahwa ini berhak menerima zakat. Tetapi ada pulang watarfun akharu, ada ujung satunya lagi muqabilun, itu berseberangan, yatahaqqaq ma'ahu annahu ghairu mustahiqin, itu sudah pasti bahwasanya ini kada berhak. Wa bainahuma awsatun mustabihatun, dan di antaranya itu ada pertengahan yang meragukan. Artinya ada orang kada berduit benar, kayak itu baras kada ada duit kadada, itu kita kada ragu-ragu orang ini dasar miskin, orang ini nyata benar berhak menerima zakat. Tetapi pula ada nang saikong inya
rumahnya saling baikan, duitnya saling banyakan, kendaraannya mewah dan lain-lain, kita kada ragu-ragu orang ini nyata sudah kada berhak menerima zakat. Ya kalau lah itu nyaman aja ta. Nah tapi di sasalahnya ini memang banyak meragukan, kada berduit atau ada berduit sedikit, nah macam-macam. Ini boleh hati bari kada kata itu banyak. Nah di sini ini nang perlu hati-hati, perlu hati-hati sasalahnya. Jadi ada nang kita yakin orangnya dasar fakir miskin, ada nang kita yakin bahkan ini nyata kada karena ini sendiri berzakat kita tahu, jadi ini nyata kada. Nah nang sasalahnya ini nang perlu hati-hati apakah masuk atau kada. Nah di dalam urusan nangka ini tadi berhati-hati, itu ikhtiar, itu diperlukan. Nah, kayak itu bila ragu-ragu tinggalkan, kayak itu aja ya kalau lah. Jangan dirasakan telah mahal-halan, susah kada kita nih subih kada ngalih jadinya nih orang ragu-ragu hendak dibaria kada. Jadi menyanu pilih aja hendak susah sama sekali gitu nih. Hendak sugi jakanya kawal. Ini ragu-ragu nih ngalih ya, kalau ragu-ragu orang aja memberi ragu-ragu nih buliha dibari kada kah. Inya seorang ragu-ragu juga aku nih buliha menerima kada kan kada nyaman nih ngalih nih ragu-ragu. Jadi menyaka itu baik sugih aja sama sekali nyata kada menerima lagi. Sampai di mana tadi? Awsatun mutasyabih lah. Wa man hama haulal hima, barang siapa hama mengelilingi haulal hima, hama yahumu mengelilingi haulal hima, di sekeliling tanah yang dilarang. Nah jadi ada tanah nang dilarang oleh raja, itu hima artinya tuh. Di sini area dilarang masuk ujar kayak itu tuh ada misalnya kayak itu di sekeliling istana raja biasanya tuh. Ada di situ pagar danger aja tulisannya bahasa Inggris tuh danger tuh, danger artinya bahaya. Nah itu hama haulal hima, yushiku ayyaka afih, itu hampir-hampir bahwa jatuh dia padanya. Ini kisah kurang. Di sini ada padang rumput nanggesan umum. Di sini ada kebun milik raja lah ada. Jadi lalu ada di situ tihang tadi tulisan ini batas kada boleh lewat di sini, dilarang oleh raja misal kayak itu atau milik siapa. Nah, amun kita menggembalakan binatang, kita nih menggembalakan kambing, sapi, jangan parak batas ini, jauh-jauh. Dan bahkan ditali kambingnya, tali sapinya. Amunnya kita parak, apalagi kada betali, itu ngarannya faman hama haulal hima yushiku ayyaka afih. Itu kadinya sawat lawas pangkainya ada masanya lengah, tiba-tiba aja tahu-tahu kambing kita sudah menyubalah, sapi kita sudah menyubalah. Maka bilanya katamuan raja labaram, ditangkapnya, dibunuhnya, berbahaya. Nah itu perumpamaan benar jam kaya itulah kita hidup ini. Nah apabila nang pina katuju menyerempet antara halal lawan haram tadi subhat, katuju benar kadanya lawas pangtamakan nang haram, takakat nang haram. Jadi makanya kita harus jauh-jauh, bilanya ragu-ragu tinggalkan sama sekali, supaya kita ada di situ batasan antara halal lawan haram. Itu ngarannya subhat. Jadi subhat ini ulah jadi pembatas. Jangan sampai kita katuju duduk di subhat ini. Bilanya orang di subhat itu bila tergelincir langsung ke haram. Adapun orang apabila jauh di halal itu misal satu saat tergelincir masih ke subhat tergelincirnya, seandainya tergelincir. Nah, jadi salamat kayak itu. Nah, bahkan kalau perlu antara kita halal ini dibagi-bagi pulang supaya ada lagi sasalah subhat itu lawan kita halal nang lain itu. Itu kelakuan sahabat. Halal itu dibagi oleh sahabat menjadi 10 bagian. Halal itu dibagi 10 lalu diambil satu.
Satu aja mang diambil oleh sahabat, dibiarkan 9 bagian halal tuh kada diambil supaya seandainya tergelincir sekali maka jatuh kepada 2/9. Bilanya tergelincir lagi 3/9 masih banyak sampai ke subhat. Jadi masih ada 9 ditambah subhat 10 hanyar jatuh kepada nang haram. Jauh benar. Jadi bilang kada ada harapan kalau sahabat tuh tamakan nang haram. Karena nang halal aja cuma 1/10 diambil. Kunna ujar Abdullah bin Abbas kada salah tulah ataupun sahabat nang lain nadau tis'ata a'syuril halal makhafatan min an naqa fil haram. Dahulu kami meninggalkan 9/10 daripada yang halal karena kami takut jatuh kepada yang haram. Wal i'timadu fi hadza, dan kita berpegang bersandar pada urusan ini boleh apa mengambil boleh kadanya mengambil ala qaulil akhidhi zahiran, itu atas perkataan orang yang mengambil secara zahir. Artinya kita pahabisannya aja nang ianya nang mengambil ini, aku boleh mengambil sekian, aku boleh, itu kita terima lah sudah. Jadi nang ianya lebih tahu terhadap dirinya sendiri ya kalau lah. Nah jadi disitulah kita percaya aja apabila inya ujarnya aku minta sekian karena aku berhak sekian, itu boleh aja sudah kita percaya dengan perkataannya itu boleh bari amunnya jak bahasa kita menyebabkan rampot inya nang berdosa kayak itu aja. Jadi itu qaulil akhir itu nang i'timadnya. Walil muhtaji, kemudian bagi orang nang berhajat baik fakir miskin ataupun nang lain, fi takdiril hajat, pada ukuran hajatnya, maqamatun itu bertingkat-tingkat jualah, maqamnya macam-macam. Fi at-tadbiq wa tawsi', ada nang disempitkan, ada nang diluasakan. Jadi menganggap hajat tuh ada, aku hajatku saini, ya ada nang disampitakannya aja disadikitakan, maksudnya ini menganggap hajatnya. Tapi ada nang merasa hajatnya tak kenal. Nah kayak itu aku hajatku saini. Nah itu masing-masing orang juga lagi tuh, ada menganggap dirinya, ada orang nang tak apik sedikit aja, ini menganggap ukuran hajatnya, ada orang nang tak kurang tak banyak. Ini pun lain-lain juga saifung. Wala tuhsaru, dan kadakawa dibatasi maratibu tingkatan-tingkatannya. Wa mailul wara'i, nah pulang lalu kecenderungan orang nang wara ila tadbiq, itu kepada menyempitkan. Jadi semakin orang wara semakin sedikit ini hendak mengambil. Nah, semakin kada wara semakin hendak banyak, kayak itu aja pulang. Wa mailul mutasahil, jadi orang nang kada wara disebut mutasahil. Ila tausi, kepada meluas-luasakan. Nah, aku separlo saya ini aja, banyak menyambat, ada nain aku parlo saya ini aja, itu kan sambil takutan kalau tak kakak itu wara ngerang-ngerang. Ada lawanan wara al-wari, kalau lah aman isim fa'ilnya adalah al-wari. Wa mailul wari'i ila tadbiq wa mailul mutasahili ila tausi. Hatta yara nafsahu, nah ini nang orang mutasahil, sampai dia melihat dirinya muhtajan ila fununin minat tawassu, inya bahajat kepada bermacam-macam jenis daripada nang luas-luas. Wa huwa mamqutun fi syar'i, padahal itu dicela di dalam agama. Nang kada parlo sabujurna atau dianggapnya penting benar juga. Contoh misalnya lah kendaraan. Ini contoh, kita perlu kendaraan, kita perlu pakaian, kita perlu makanan, kita perlu rumah, kita perlu peralatan. Cuma kita ambil contoh aja, kita perlu kendaraan. Kita harus tahu ketika kita perlu kendaraan, itu napa garang nang ngaran kendaraan tadi toh, yaitu nang kawa menyampaikan kita kagawian kita atau ke tempat tujuan kita dengan mudah. Ya kalau lah itu arti kendaraan tah. Jadi kawa membawa kita, misal anggap kita bagawi di mana, kita perlu bulang-bulik di sepeda motor lah sudah wayana itulah. Jadi kita perlu sepeda motor. Cuma kadang-kadang itu nah, jadi amunnya orang nang wari, tadi orang nang wara, nang penting asal sepeda motor, asal berjalan, asal sampai ke tujuan, nang amunnya kawan nang samurah-murahnya.
Itu sebagai contoh. Jadi nang penting kada perlu harus jenisnya ini, mereknya ini. Itu sudah berlebih-lebihan bila sampai memperhatikan itu. Aku kada akan ini aja, aku kada ini ketinggalan zaman ini tahun anu. Nah, ini sekarang masalahnya tahunnya. Nah, nang penting berjalannya sampai ke tujuan kah? Nah di sini kayaknya nang membedakan manusia nih, dan ini bahayanya sudah zaman wah ini orang kada lagi tak pandang kepentingannya tuh. Aku kada akun ini dua tak ini zaman apa ini? Nang bagigi ini wah ini matik orang kada ada urusan itu lagi itu nang dua tak kah, nang empat tak kah, nang kada ada betak-tak sama sekali. Nang penting sampai tadi. Cuma wah ini kan urusan mereknya harus keluaran tahun berapa. Model maka itu tuh demikian pentingnya sudah. Ini mamputun fi syar'i, ini dicela sebujurnya di dalam urusan agama. Kan ini apalagi nih anak-anak muda kita nang kayaknya ini zamannya zaman merek, ngarannya zaman apa-apakah kayak itu. Kan sama-sama aja kan dah akon memakai ini kan ini memberi supan ini anu gengsi ngarannya apa. Kan padahal ini nak tawassuk ngarannya sampai kepada mamputun fi syar'i, di dalam syariat kada kayak itu. Kan sampai macam-macam tuh ukuran, misalnya kalau kita ya wah ini perlu zaman HP sudah perlu HP sama aja dah. Kita gasan pegarang HP ya gasan berhubungan tadi gasan menelpon gasan SMS dan napa lagi ya kalau lah kan kada perlu harus nang mereknya ini harganya sekian harus Androidnya versi napa kayak itu tah barang aja asal kawa tadi. Cuma wayah ini nah itu sudah jadi model kaitannya otak kita dipengaruhi oleh anu itu ketinggalan zaman, itu memberi supan, itu ditatawakan. Padahal kan tujuan fungsinya nang penting hendak napa tadi, hendak menelpon kawa, ma SMS kawa, hendak misalnya perlu internet kawa, ya kalau lah iya sudah tah. Kan cuma kayak inilah tadi, ini bahayanya kemajuan teknologi kita ini tak pengaruh lawan orang kafir, tak pengaruh iklan dan sebagainya, lalu dimasukkan di otak kita harus kayak ini ditatawakan orang supan jadinya gengsi. Nah kayak ini padahal ini kayaknya supaya kita tahu nang kayak ini ngarannya mamputun bisyara, terlalu berluas-luas sehingga pahabisannya ongkos hidup kita larang benar. Dan bahkan paham sini yang dikhawatirkan tadi kayaknya kita takakat nang syubhat, takakat nang haram, gara-gara penampilan, gara-gara gengsi, gara-gara gaya hidup ngarannya wae eta. Dan jadi ini perlu juga kita nih paling kadang nang panuntut ilmu nih tahu kayak itu kada usah kita tak pengaruh lawan orang. Emangnya kawa tadi ayo silahkan aja kada nang ulun malarang tuh boleh aja. Hendak merek nang paharatnya ayo aja amunnya kita sanggup menukar saurang ayo hasita. Dan cuma jangan sampai kita model terikat tadi tuh amunnya kada kayak ini model kayak jaka kayak makanan bilanya nang murah kada kawa makan, bilanya baju nang murah kada kawa memakai. Bilanya apalagi masih menagih lawan kuitan juga pulang kan kekanakan ini kayak itu dah ditukar karena ini amuk dihampasnya peraya sama sekali bahaya. Kaya itu jadi anak durhaka pulang kayaknya. Mungkin kesalahan pendidikan kita juga, jadi perlu kita nih berataan introspeksi ngaranna lah. Dan jangan sampai kita dipengaruhi oleh dunia, oleh orang-orang karena diiklanakannya pulang nih tahun 2018 nang ini pulang, nah itu jadul ngarannya ketinggalan zaman sudah akun kita mau merupakan sudah seadanya aja sudah masih kau dipakai apa garang gasan apa garang bagengsi bah nang kada ada faedahnya aja kada ada manfaatnya apa-apa rasa benar aja kadang-kadang rasa hebat orang kan kadang-kadang ada mencangangi juga orang kada memperhatikan parasa seorang benar ya. Ini tadi napa nang wa mailul mutasahil ila tausi hatta yara nafsahu muhtajan, sehingga dia melihat dirinya itu bahajat ila fununin minat tawassuf, seakan-akan ini bahajat, seakan-akan parlu aku liwar parlunya ini kada kawa kada bujuran amunnya kada beisian itu matilah kada juga amunnya kada bisa padahal ditukar kadang-kadang malah kada nang talalu tapakai benar juga cuma hendak sampai tahu hutang-hutang. Nah gitu kan dipikirkan lah itu pengaruh nafsu, pengaruh syaitan, pengaruh orang-orang kafir benar aja mempengaruhi orang Islam. Supaya kita jadi materialis ngaranna. Namun urusan ibadat kada tak pikir lagi kita nih ayo perlu membaca Quran saban hari, perlu sembahyang berjamaah, perlu macam-macam. Kada tak urusi lagi nang perlu bujur-bujur perlu gasan dikubur nih kada tak pikiran nang liwar kada perlunya dianggap perlu benar kada. Supan no ini pergaulan ditatawakan orang apa kata dunia kayak itu kan bah hati-hatilah ini jangan sampai jadi ini bagus ini kata-kata ini Imam Ghazali mengatakan kita wa mailul mutasahili ila tausi hatta yara nafsahu muhtajan mengira benar aja bang bahwa aku parlo ini
apalagi karena kedudukan sudah kayak ini, kakawanan anu supan apa bah karasa bener ya. Ila fununin minat tawassu wa huwa mamqutun fi syar'i, padahal itu dicela di dalam agama, karena di dalam agama kita itu disuruh hidup sederhana. Jadi contoh utama kita tuh Nabi lawan sahabat-sahabat ya, kalau lah kayak apa kesederhanaan hidup Rasulullah, kayak apa kesederhanaan hidup keluarga Rasulullah, kayak apa kesederhanaan hidup sahabat-sahabat utama. Jakanya kawa itu nang kita perhatikan, kita contoh. Jangan kita melihat orang dunia. Nah, orang dunia itu orang kafir, nang banyak nih orang kafir itu memang sudah dijadikan Allah kenapa? Dunia ini surga mereka, karena kayaknya di akhiratnya neraka aja lagi, siksanya aja lagi. Jangan gitu tahu umpat-umpat itu. Nah, jadi biarkanlah zarhum, kayak itu sudah zarhum ya kulu, biarkan mereka makan nyaman-nyaman, makanannya harat-harat, makanannya diiklanakan, makanannya berkelas. Sampai kita makanan biasa aja. Wa yatamata'u, bersenang-senang. Wa yulhihimul amal, macam-macam dilingahkan oleh angan-angan. Fasawfa ya'lamun. Summa idza tahaqqaqat hajatuhu, apabila sudah nyata hajatnya ya, nah ini kada ragu-ragu dasar parlo, fala ya'khudhanna, maka janganlah dia mengambil malan katsiran, harta nang banyak. Jadi walau yakin sudah termasuk fakir, yakin sudah termasuk miskin, tetap mengambil dikit mungkin aja, kayak itu asal ada aja. Ya nang pertama tadi karena kita kada boleh menurutakan nafsu. Ya kalau nang kedua boleh jadi ada orang lain yang lebih memerlukan daripada kita. Nang kayak itu jadi nafsu jangan diturutakan, karena diturutakan nafsu karena makin karas, makin ngalih kita menundukkan. Makanya bilanya sudah banyak harta tadi nang dipikirkan hendak banyaman-nyaman, belum hendak nukar makanan, nukar pakaian apa-apa, kata kada ingat meningkatkan ibadah tuh ngalih benar. Jarang-jarang orang semakin banyak harta semakin meningkat ibadahnya. Biasanya bila semakin banyak harta semakin kuat nafsunya, itu nang banyak. Nah, jadi berat meningkat hartanya. Aturannya tadi kan bilanya makin banyak nikmat, makin banyak syukur, sabujurannya aturannya kayak itu. Dan ini kada malah nang mantok lagi kada berduit, pak ibadat yang sudah banyak berduit makin berkurang ibadatnya, nang banyak kayak itu tak. Bahkan lebih berbahaya lagi, semakin malah sombong jadinya pulang. Makin kada kasih sayang lagi lawan orang lain, makin menghinakan, nah makinnya berbahaya. Maka bilanya kada berilmu bilang kakak itu aja, bilanya kada menuntut ilmu nih, kada belajar, kada tahu kisah, ya kakak itu nang terjadi. Fala ya'khudhanna malan katsiran, maka janganlah dia mengambil harta yang banyak. Bal ma yutammimu kifayatahu, bahkan apa yang menyempurnakan kecukupannya, min waqti akhdhihi ila sanatin. Nah di sini apa garang maksimalnya boleh mengambil boleh itu sampai cukup 1 tahun keperluan biasa, itu maksimalnya. Kalau menurut Imam Ghazali, misal ini takana, tapi ini takana banyak, cuma menjadian kita ini jarang jopang lah di daerah kita nang wayahin. Ada orang tuh memberinya kebanyakan harta zakat. Lalu kita boleh mengambil seapa, amun diserahkan pian bisa apa pian parlo, ambil aja. Nah itu boleh. Yang pertama tadi berapa garang per harinya kita, misalnya per harinya 50.000 misalnya aja tuh lah. Boleh kita mengambil sampai 1 tahun. Berarti 50.000 kali 360 hari. Nah kayak itu. Berapakah itu hitung kayaknya bahasa tuh lah. Ya banyak tuh, sekitar 18 jutaan lebih, kalau lah sekitar 18 jutaan. Boleh mengambil saya itu tuh. Nah cuma ini yang penting juga tuh lah. Boleh tadi orang fakir, orang miskin itu menerima zakat cukup biaya 1 tahun. Supaya imbah itu 1 tahunan kada perlu bacari, 1 tahunan khusus beribadat saja.
Kayak itu itulah jangan kena salah paham. Jadi aku boleh aja mah ambil 18 juta. Yalah bujur 18 juta kan itu ngalah ulun kada anu jana. Misal tadi 50.000 sehari kayak itu itulah. Dan kali 360. Nah, misal tadi boleh 18 juta tadi itulah. Jangan banyak sudah 18 juta langsung nukar sepeda motor. Kada kayak itu tujuan orang tadi tuh maksudnya karena supaya tahun dudi karena diberi pulang 18 juta beribadat aja gawian, makanya nang tanda hulu ada kalau dibicarakan tuh tujuannya itu supaya menjadikan hamman wahidan ya, supaya tuh himmah kita, keinginan kita tuh sabuting aja yaitu taqarrub kepada Allah. Jadi gunanya Allah mewajibkan zakat kepada fakir miskin supaya fakir miskin itu khusus jangan mau urusi dunia lagi, supaya beribadat aja kepada Allah. Biar aja nang uyuh bacarinya orang sugih, nang dihisapnya orang sugih, saurang beribadatnya aja ongkosnya orang sugih mencariakan sabujudnya kayak itu. Jadi ini nang ada tadi sabar, nang ada wara, nang ada qanaah, nang ada zuhud isinya, nang ada katujuh beribadat itu nang di hati fakir miskin. Boleh mah ambil sampai 1 tahun. Kenapa nah? Karena tahun dudi ada pulang nang berzakat kena kayak itu tuh. Jadi maksimal jangan sampai mah ambil 2 tahun 3 tahun gitu walaupun ada barang. Jadi boleh sampai 1 tahun. Summa idza tahaqqaqat hajatuhu fala ya'khudhanna malan katsiran bal ma yutammimu kifayatuhu min waqti akhdhi ila sanatin. Fahadha nanang 1 tahun ini aqsa ma yurakhasu fihi. Itu adalah sejauh-jauh nang diringankan baginya padanya. Min haitsu inna sanah, kenapa tadi maka boleh sampai 1 tahun? Karena 1 tahun itu idza takarrarat, apabila berulang takarrarat asbabud dakhli, maka berulang jualah sebab pemasukan. Artinya bila ini sampai tahun dudi sih ini wajib pulangnya berzakat, berarti ada pulang karena duit zakat kawajib disambung pulang. Kan zakat setahun sekali Pak. Jadi boleh kayak itu. Wa min haitsu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alasan kedua karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iddakhara li iyalihi qutasananten. Nabi kita itu menyimpan gasan keluarganya masing-masing itu makanan 1 tahun. Bini Nabi nang 9 lah. Bini Nabi nang 9 lah itu masing-masing ketika sudah Nabi banyak, terutama itu ketika Nabi kita itu dapat bagian daripada harta Nabi, tanah Nabi nang di Fadak, ngarnya Fadak itu ada khusus itu antara Nabi lawan orang Yahudi dan mereka siap bayar gasan Nabi itu untuk kurma dan lain-lain itu bilanya sudah dapat dari situ itu Nabi memberi bini-bini sidin masing-masing cukup gasan 1 tahun. Jadi napa makan Nabi menyiapkan bini 1 tahun? Ya nang bini karena bini Nabi khusus ibadat aja lagi kada perlu napa. Bahkan kadang-kadang ada nang habis sebelum sampai 1 tahun. Kenapa? Bukan karena bini Nabi itu bertukar macam-macam, tetapi karena bini Nabi itu pemurah. Ada orang minta sedekah macam-macam diberi, ada orang memberi. Jadi belum 1 tahun habis sudah nang ditinggalin Nabi. Walaupun hidupnya sangat sederhana kayak itu tah. Cuma ini tawakalnya kuat jolon Allah kayak itu tah. Jadi kada peduli kada. Karena Rasulullah tadi menyimpan gasan keluarganya. Fahada aqrabu ma yuhaddu bihi haddul fakir. Dan ini adalah sedekat-dekat apa yang dibatasi dengan dia batas fakir wal miskin. Walau iqtasara ala hajati syahrihi, apabila diringkaskan atas hajatnya sabulan saja. Artinya nya mah ambil cukup gasan sabulan aja, anggap 50.000 tadi adalah sehari, lalu nya mah ambil tengah 2 juta. Nah, saya itu aja kada hendak 18 jutaan tadi mah ambil tengah 2 juta aja. Itu napa? Bahkan au hajat yaumihi, nya mah ambil aku hajat sehari saja, nya mah ambil aku 50.000 aja. Nah, ini makin sedikit lagi. Nah, apabila nya kayak itu fahuwa aqrabu littaqwa, ini lebih dekat kepada takwa. Artinya makin bagus. Makin bagus. Jadi nang 1 tahun tadi itu batas boleh mengambil sampai 1 tahun. Tetapi semakin kurang semakin baik, semakin kurang semakin baik. Bahkan ada nama ambil sehari aja lebih baik lagi. Misalnya alasan aku isok belum tentu hidup juga, aku mengambil kesan hari ini aja isok boleh jadi mati. Seandainya aku hidup isok berarti insya Allah ada haji pulang rajaki kayak itu orang nang tawakalnya bulat gitu. Jadinya mengambil kesan sehari aja.
Wa madzhabul ulama, dan mazhab ulama fi qadril mahfuz bi hukmi zakah wa sadaqah mukhtalifatun. Pada pengarnya pada ukuran mengambil dengan hukum zakat sadakah itu bersalah-salahan. Pamin mubalighin bit taqlil, ada nang berlebih-lebihan pada sedikit ila haddin sampai kepada batas au jabal istiqsar nang mewajibkan diringkaskan ala qadri quti yaumihi wa lailatih. Jadi nang paling sedikit boleh ujar ulama kayak itu mengambil itu cuma cukup gasan seharian semalam. Ada nang kayak itu kadu boleh mengambil lebih daripada seharian semalam. Nah, makanya tadi nang paling lawas tadi 1 tahun itu Imam Ghazali. Cuma ada nang seharian semalam. Pamin apa tadi bima watamassaqo, mereka berpegang bima rawa Sahal Ibnul Hamzalah. Nah, dasarnya adalah yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi Sahal Ibnu Hamzalah radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam naha anis soal, bahwasanya Nabi melarang daripada meminta-minta. Nabi melarang orang minta-minta. Ma'al qina, ujar Nabi kada boleh minta sedekah kalau ikam sugih aja. Nah, kada boleh. Fasuila an qinahu, lalu orang bertakut nang ngaran sugih nang kaya apa wahai Rasulullah? Faqala ghada'uhu wa asya'uhu, ada besian makanan gasan siang lawan gasan malam. Sehari itu makanan siang ada, makan malam ada, jangan ujar Nabi meminta-minta itu sugih aja ngaran. Wa qala akharun, tetapi berkata lagi yang lain. Nah, jadi ulama aja berbeda-beda nih. Ya khudu ila haddil ghina. Tapi ada bahkan boleh mengambil sampai batas sugih. Boleh mengambil zakat sebanyak-banyaknya sampai sugih. Nah, seapa batasan sugih tadi? Wa haddul ghina nisabuz zakah. Batasan sugih itu adalah nisab zakat. Nah, jadi misal kita ambil 80 gram emas. Ya kalau lah nisab zakat, jadi boleh mengambil sampai 80 gram emas misalnya. Jadi ambil 80 gram emas berapa kali setengah juta aja misalnya, sekitar 40 juta. Jadi boleh menerima zakat sampai 40 juta. Imbas sudah menerima zakat 40 juta berarti sugih sudah kayak itu. Nah, ampe kada berhak lagi menerima zakat. Nah, tinggal dimudalakanlah nang 40 juta tadi gasan supaya inya nang tahun budi pulang zakat kayak itu tah. Wa haddul ghina nisabuz zakah, ya kalah batasan sugih itu nisab zakat. Izlam yujibillahu taala zakatan ila alal aghniya, karena tidak mewajibkan Allah taala zakat kecuali atas orang kaya. Faqalu, ada lagi nang berkata lahu ayyakudha binafsihi likulli wahidin min iyalihi nisabuz zakatin. Ada juga pulang nang berkata boleh mengambil gasan dirinya dan bagi tiap-tiap anggota keluarganya nisab zakat. Artinya inya misal di rumah berlima, inya lawan bininya anak 3 misalnya aja tuh, boleh inya ambil gasan dirinya 90 gram, gasan bininya 90, gasan anaknya bertiga 90 5 kali 90 gram 450 gram. No, boleh ujar, ada kawalnya kayak itu tuh lah. Kalau Wakala akharun, ada lagi yang mengatakan haddul ghina khamsuna dirhaman, batasan sugih itu malah 50 dirham. Au qimatuha min dzahab. Nah, cuma ada nang sakadar 50 dirham aja, 50 keping duit perak. Nah, kalau ini tas sedikit. 1 dirham itu sekitar 60 atau 70 ribu rupiah. Ya kalau lah jadi ambilnya 50 ya sekitar 3 jutaan aja lah. Atau qimatuha min dzahab, atau ukurannya daripada emas. Jadi kalau nya emas berapa 3 juta tadi berarti sekitar 6 gram saja. Nah, ada nang melebih sedikit. 5 rawah Ibnu Mas'udin, karena meriwayatkan oleh Abdullah Ibnu Mas'ud annahu qala man sa'ala wa lahu malun yughnihi ja'a yaumal qiyamah wa fi wajhi khumusyun. Barang siapa meminta-minta padahal baginya ada harta yang mengayakkan akan dia, maka dia akan datang pada hari kiamat, pada mukanya itu ada bekas cakaran, bekas cakar, bekas dikuracak-kuracak, maunya berarah-arah bahasa kita telah. Fasuila wa maqinahu, lalu ditanya orang apa yang maksudnya kekayaannya. Qala khamsuna dirhaman, yaitu 50 dirham, au qimatuha min dzahab, atau nilainya daripada emas. Wa qila rawihi laisa biqawi, tapi dikatakan bahwa hadis ini riwayatnya kada kuat.
Wa qala qaumun arba'un, ada lagi satu kaum yang memedahkan itu 40 aja, 40 dirham. Lima rawahu Atha, bagi karena apa-apa yang diriwayatkan oleh Imam Atha Ibnu Yasar munqati'an, hadisnya maqtu' lah, annahu sallallahu alaihi wasallam qala man sa'ala walau uqiyatun faqad alhafa fi su'al. Barang siapa meminta-minta padahal dia mempunyai satu uqiyah itu tadi berarti arba'un dirham lah 40, faqad alhafa fi su'al, maka dia telah memaksa di dalam meminta. Wala yasaluna an-nasa ilhafa, itu memaksa-maksa di dalam meminta, arti alhafa memaksa. Wa balagha akharun fi tawsi', dan bahkan ada pula yang berlebih-lebihan yang lain di dalam meluasakan, faqalu lahu ayakhudh bimiqdari ma yashtari bi dhai'atan fayastaghni bi tula umri. Boleh baginya itu mengambil sampai kawa menukar satu lahan, satu ladang, satu lembar pahumaan, lalu terkayalah dia dengan ladang itu tadi atau dengan kebun itu sepanjang umurnya. Ya anggaplah misalnya kita gesan nukar tanah, misalnya berapa burungan kayak itu tuh boleh. Jadi orang fakir miskin tuh boleh mayo gesan nukar tanah, anggap 10 burungan atau lebih kayak itu tuh imba itu, tapi jangan lagi minta zakat bakabun lah. Nah, lalu hiduplah dari situ, bahkan karena satu saat inya kawa berzakat pulang. Ada yang membolehkan kayak itu. Au yuhayyi bida'atan, atau disiapakan itu barang dagangan kayak itu aja. Jadi bahasa kita kawa bakios misalnya, atau kawa bamodal ya kalau lah, atau zaman ini kawa nukar bica, kawa nukar bintor itu, lalu berisian usaha seorang ampeh menerima zakat. Antonya itu boleh, itu ada aja kaulnya nang membolehkan kayak itu. Lihat tajira biha, supaya inya berdagang. Wa yastaghni biha tula umri, supaya dia terkaya dengan dia sepanjang umur. Li anna hadza huwal qimah. Wallahu alam, situ aja lah. Jadi karena sambungannya wa qad qala Umaru radhiyallahu anhu.